La noche cayó sobre el pueblo con un silencio extraño, roto de pronto por un grito que se extendió desde la ribera del río. Nadie debía responder a ese llamado, lo advertían las abuelas, pero Clara dijo en voz temblorosa: ¿Quién anda ahí? El aire se heló como si la luna hubiese retirado su luz, y las sombras se inclinaron hacia ella. Los árboles crujieron, el agua se agitó con violencia, y en el reflejo apareció un velo blanco que no pertenecía a ninguna novia viva. Clara sintió un roce en el brazo, frío y húmedo como la caricia de alguien enterrado. Su madre gritó su nombre desde la casa, pero ya era tarde. Había escuchado, había respondido, había roto la regla que nunca debía quebrarse. El murmullo se transformó en lamento, y ese eco sería la sentencia de toda su familia. Clara corrió hacia la casa, pero cada paso pesaba como si el suelo quisiera retenerla. El eco del lamento la seguía, resonando más fuerte que sus propios latidos. Isabel abrió la puerta con los ojos desorbitados y dijo: «No debiste contestar, hija». El interior de la casa olía a cera derretida y humedad, como si la tormenta hubiera entrado sin permiso. El viento azotó las ventanas y las velas titilaron, proyectando sombras deformes en las paredes. Clara se abrazó a su madre con un temblor que no lograba controlar, mientras sentía que algo las observaba desde el umbral. El crujir de la madera resonó como un gemido, y Clara se atrevió a mirar hacia la puerta entreabierta. Una corriente helada entró, apagando la vela más cercana. En el umbral apareció un velo arrastrado por un viento invisible, pero sin cuerpo que lo sostuviera. Isabel murmuró: «Es la señal». La maldición despertó. El velo se agitó y dejó caer gotas de agua que se deslizaban como sangre sobre el suelo. Clara quiso gritar, pero su voz quedó atrapada en su garganta, mientras la casa entera parecía contener el aliento. El sonido del río llegó hasta la sala, como si el agua fluyera dentro de la casa. Clara cerró los ojos con fuerza, pero el lamento siguió invadiendo cada rincón. Isabel tomó un rosario y lo apretó con los dedos, diciendo: «Si respondes, te pertenece». Un golpe seco estremeció la ventana, como si alguien intentara entrar. Clara retrocedió, y en ese instante escuchó un susurro pegado a su oído: «Ya eres mía». El rosario se partió en dos, las cuentas rodando por el suelo con un sonido metálico que heló a ambas. El viento se detuvo de golpe y un silencio absoluto cubrió la casa. Clara miró hacia la ventana rota y vio su propio reflejo en el vidrio. Llevaba un velo blanco que no recordaba haberse puesto. Isabel gritó, pero el reflejo sonrió con labios que no eran suyos. La madrugada no trajo alivio, solo un cansancio que arañaba los huesos. Clara apoyó la frente en la puerta y dijo: «No puedo casarme con una sombra detrás del velo». Isabel respondió con voz seca: «No provoques al río». La noticia se esparció por el pueblo, y los vecinos cerraron postigos como si el viento fuera espía. En la mesa reposaba el vestido de novia, frío como una lápida. Clara recordó a Diego sonriendo en la plaza y sintió la culpa morderle el pecho. Isabel buscó un relicario y susurró que la abuela lo usó contra el llanto nocturno. Clara dijo: «Si hay un precio, lo pagaré». El eco del río respondió con un sollozo distante. La casa respiró hondo y el vestido pareció tensarse, esperando. Diego llegó antes de que el sol calentara la tierra y tocó la puerta con manos nerviosas. Dijo: «No creo en fantasmas, creo en nosotros». Clara quiso creer, pero el lamento insistía como una deuda. Isabel no lo dejó entrar del todo y pidió respeto por las reglas antiguas. Diego miró el río con desafío, como si pudiera domarlo con la voluntad. Como si pudiera domarlo con la voluntad. Clara tomó su mano y tembló, oyendo un golpe en el vidrio, leve como un dedo de agua. Diego dijo: «Mañana iremos al ayuntamiento, pase lo que pase». El silencio del pasillo les devolvió una mueca de espejo. Clara apretó el relicario y pensó que el amor también puede ser un anzuelo. La iglesia estaba cerrada, pero el campanario dejó caer un tañido sin manos. El padre Mateo emergió del atrio con paso lento y dijo: «No toda agua bendice». Clara explicó lo ocurrido y sintió que cada palabra pesaba en su lengua. Diego evitó mirar el pilón, donde el reflejo dibujaba un velo sin rostro.
El sacerdote habló de promesas rotas en bodas antiguas y de novias que regresaban a cobrar. Isabel apretó el relicario, dudando si revelar un secreto heredado. Clara dijo: si el juramento nos ata, quiero saber a quién traicionamos. El viento barrió hojas secas por el pasillo como confeti de funeral. El eco de los bancos respondió con un crujido que parecía asentir. Isabel pidió hablar a solas y condujo a todos al viejo archivo parroquial. El padre Mateo abrió un cofre con cintas húmedas por el tiempo. Dijo: esta boda nunca terminó, solo cambió de siglo. Los papeles crujieron como piel seca. Clara leyó un acta con su apellido y un nombre borrado por sal. Diego tragó duro cuando vio la firma de un ancestro. Un novio que huyó antes del sí. Isabel confesó que su madre les enseñó a no responder al llanto por esa traición. Clara sintió que el relicario ardía en su palma. Dijo: entonces no es una leyenda, es una deuda de sangre. El campanario respondió con un toque más grave como una sentencia. Cayó la tarde con un rojo enfermo sobre el río, y el pueblo cerró sus puertas como párpados cansados. Diego dijo: si el velo viene por mí, lo enfrentaré. Clara sintió una mezcla de amor y rabia, y contestó que el amor no exime del pago. Isabel preparó sal y romero en un cuenco, recordando la voz de su madre. El padre Mateo marcó una cruz en el umbral y advirtió que no respondieran a ningún llamado. El primer sollozo se oyó bajo el puente, tan dulce que dolía. Clara dijo: si me llama por mi nombre, no contestaré. El viento llevó su promesa hacia el agua. El río, paciente, guardó la réplica. El amanecer trajo gallos mudos y perros que rehusaban ladrar, como si la mañana temiera nombrarse. Clara notó cristales finos en la mesa, grietas nuevas que dibujaban un velo. Isabel dijo: no mires el espejo, pero el reflejo ya ondulaba como agua. Diego buscó fuerza en su voz y afirmó que nadie más lloraría por bodas pasadas. El aire olía a hierro y a flor marchita. El padre Mateo llegó sin anunciarse y dijo que la deuda exige testigos. Clara sintió pasos lentos en el pasillo, no de hombre ni de animal. El ruido se detuvo junto a su hombro, tibio como un aliento que no respira. Dijo: si es contigo, habla. Y el silencio respondió con una mueca en el vidrio. ¿Qué? Salieron al patio buscando luz, pero el sol tenía color de fiebre. Diego dijo que el río no manda, y arrojó sal hacia la corriente. Un soplo devolvió los granos como si el agua escupiera su ofrenda. Isabel murmuró una oración que aprendió de niña. El padre Mateo trazó un círculo de tiza junto a la puerta y advirtió que no lo cruzaran si escuchaban su nombre. Clara clavó la vista en la superficie, que latía como piel. Una burbuja subió y estalló en un susurro que imitó su voz. Panto. Dijo: no entraré, y el viento respondió con risas pequeñas, como de invitados que nunca se marcharon. Volvieron adentro cuando la radio comenzó a emitir estática y un vals antiguo. Clara reconoció la melodía de bodas viejas que Isabel solía tararear. Diego dijo que era casualidad, pero el dial giró solo y se detuvo en silencio. El espejo del pasillo se resquebrajó con un suspiro y dejó ver un corredor que no existía. El padre Mateo afirmó que la casa ya estaba invitada. Clara llamó a la abuela en su memoria y pidió valor. Una gota cayó desde el techo y olía a río. Dijo: no responderé a tu nombre, y el nombre respondió desde las paredes con voz de novia. El padre Mateo dijo que debían sellar la habitación donde comenzó el llanto. Isabel señaló el arcón de linos, herencia de novias que no volvieron. Diego intentó moverlo, pero algo jaló desde dentro. Clara dijo que abriría para terminar con el teatro, y los goznes se quejaron como garganta vieja. Dentro, un velo húmedo reposaba sobre cartas con tinta corrida. La primera hablaba de un novio fugitivo, y la última deseaba que la sangre recordara. Clara reconoció su apellido en una firma torcida. Dijo: no te debo nada, y el velo goteó sobre sus manos como pacto. Al caer la tarde, el río se volvió espejo sin arrugas y el pueblo cerró los balcones. Clara dijo que quería mirar a la cara a lo que llamaba. Diego juró quedarse a su lado y sostuvo su mano con fuerza. Isabel bendijo la puerta con sal y dejó romero en la ventana.
El padre Mateo se mantuvo a unos pasos, murmurando nombres de santos y ausentes. La superficie del agua mostró un rostro cubierto, detrás del velo un vacío que parecía respirar. El nombre de Clara llegó como caricia. Ella no respondió, pero el agua se inclinó hacia la orilla y dejó una mano pálida sobre la piedra. La noche se sentó en la casa como un juez cansado y el relicario empezó a vibrar con un zumbido tenue. Isabel evitó la mirada de Clara y dijo: «No eres la primera que escucha su nombre en el agua». El padre Mateo apoyó la palma sobre el arcón y afirmó que la deuda nació en una boda truncada por cobardía. Diego apretó los puños y juró que no huiría. El viento entró por la rendija y encendió un perfume antiguo, mezcla de azahar y humedad. Clara preguntó: ¿quién traicionó a quién? Isabel respiró hondo y señaló un retrato oculto tras la madera. La mujer del cuadro llevaba el mismo velo, pero el marco sangraba óxido como si la imagen estuviera viva. El río, lejos, marcó el compás con un sollozo. Isabel retiró el retrato y dejó ver una carta clavada con un alfiler negro. Dijo que su abuela escondió la verdad para proteger a sus hijas. El papel crujió como piel vieja y el nombre de Clara apareció en una línea que no debía existir. El padre Mateo leyó en voz baja la historia de una novia abandonada por un hombre con el apellido de Diego. Clara sintió un vacío abrirse bajo los pies. Diego negó con rabia y dijo que la sangre no encadena el amor. El aire se espesó y el velo del cuadro pareció humedecerse. El alfiler vibró como aguja de brújula y apuntó hacia la puerta trasera, donde el río respiraba en la oscuridad. Siguieron la aguja invisible hasta el umbral y hallaron huellas húmedas que subían desde la orilla. Paz domas, paririgada la huella. Contó al encanto, días alcabitimanes que subían desde la orilla. El padre Mateo dijo que a veces el perdón llega tarde y cobra intereses. Clara respondió que su nombre no sería moneda, y cruzó el patio con el relicario encendido como brasa. Diego pidió hablar al agua y prometió reparar lo que no hizo su antepasado. El río respondió con un vals roto y dejó un ramo marchito sobre la piedra. Isabel recogió el ramo y sus dedos quedaron azules. Clara dijo: «Dime tu precio». El eco devolvió su voz con un tono nupcial que heló la noche y abrió la puerta a la confesión. La voz salió del agua con dulzura cruel y pidió un intercambio. La boda debía cumplirse, aunque fuera con un velo sin rostro. Isabel cayó de rodillas y suplicó que tomara su nombre en lugar del de Clara. Diego gritó que se ofrecería para cerrar el ciclo. El padre Mateo advirtió que los pactos aceptan sacrificios, pero prefieren herencias. Clara miró el relicario y entendió que la deuda pedía sangre que recordara. Dijo: «Si la firma fue tuya, rompe el juramento conmigo». El río mostró un anillo oxidado y lo dejó rodar hasta su pie. La casa detrás respondió con un crujido de madera, como si aceptara testigos. Regresaron al interior para sellar el trato con verdad, y el espejo del pasillo se abrió como puerta. Dentro se veía la iglesia en un tiempo enfermo, con bancos cubiertos de algas. Clara dijo que caminaría hasta el altar, no como ofrenda, sino como juez de su apellido. Diego prometió caminar a su lado y pagar con actos, no con miedo. Isabel colocó el ramo marchito en el marco, y las hojas se humedecieron de inmediato. El padre Mateo marcó una cruz en el umbral del espejo y declaró que el paso no permite mentiras. El velo apareció del otro lado y asintió sin rostro. El giro ya era irrevocable. El espejo abrió su garganta líquida y la iglesia muerta los tragó con olor a limo. Clara sostuvo el relicario al pecho y dijo: «No caminaré sola». Diego le tomó la mano, aunque sus pasos crujieron como huesos viejos sobre el pasillo cubierto de algas. Isabel murmuró plegarias que se ahogaban antes de salir, mientras el padre Mateo advertía que todo sacramento tiene su sombra. El altar destilaba agua oscura, y sobre él reposaba un velo flotante, iluminado por una luna que no existía. Clara se detuvo, respiró hondo y pronunció: «Hoy termina tu espera». El eco devolvió una risa sin labios, y el relicario ardió en su palma como hierro al rojo. El velo descendió lentamente, y la temperatura cayó como si enterraran al templo bajo hielo. Diego gritó que no era su culpa,
pero una mano invisible le rasgó la manga dejando marcas moradas en su piel. Isabel intentó cubrirlo con sal, pero el agua absorbió cada grano con ansia. Clara avanzó un paso y dijo: «No acepto tu herencia». El padre Mateo lanzó agua bendita que chisporroteó en el aire como fuego azul. El eco del río rugió en las paredes y el velo se hinchó hasta envolver el altar. Una voz femenina, herida y cruel, murmuró que los pactos no mueren con el tiempo. Clara apretó los dientes y respondió que el amor tampoco. El piso se abrió como un estanque y manos pálidas surgieron, intentando arrastrarlos al agua. Clara gritó que no entregaría su nombre. Diego jaló con todas sus fuerzas, liberando su pierna de un brazo espectral. Isabel lanzó el relicario sobre el altar y este explotó en un destello, iluminando rostros de novias muertas entre las sombras. El padre Mateo dijo: «Solo una firma puede cerrar la grieta». Un pergamino húmedo apareció en el aire, esperando sangre fresca panto. Clara tembló, pero alzó la mirada con furia. Dijo: «No firmaré tu condena». El pergamino ardió y un lamento desgarrador estremeció las paredes. Las campanas invisibles comenzaron a tañer con violencia, y cada sonido partía el aire como cuchillas. Clara sintió el velo envolverle el cuello, apretando como soga. Isabel corrió hacia ella y logró arrancarlo, pero sus dedos quedaron ennegrecidos. Diego se interpuso frente al altar, gritando que tomaría su lugar. El padre Mateo lo detuvo, afirmando que la maldición no busca hombres, sino sangre de novia. Clara cayó de rodillas, jadeando, y alzó la vista hacia la figura sin rostro que la miraba desde el velo. Dijo: «Si quieres un alma, tendrás que mirarme». El silencio se volvió insoportable antes de romperse en un chillido. El velo se abrió en dos como boca, y de su interior salió un rostro vacío, apenas una máscara de agua. Clara se puso en pie, temblando, y dijo: «Hoy no heredo tu llanto, lo entierro contigo». Diego gritó su nombre, pero el eco lo repitió con voces de 100 muertos. Isabel extendió el ramo marchito sobre el suelo, y cada pétalo se volvió cristal. El padre Mateo levantó la cruz, y un resplandor atravesó la nave. El velo chilló y retrocedió como si ardiera. Clara dio un paso final hacia el altar, extendiendo sus manos desnudas al abismo. El aire se partió en un estallido de agua y gritos, sellando la decisión con un silencio que pesaba más que la vida. El agua retrocedió con un suspiro cansado y dejó la iglesia empapada como un pulmón exhausto. Pinta. Clara permaneció de pie, sintiendo que el silencio pesaba más que cualquier grito. Diego dijo que el eco había cambiado de tono, como si alguien por fin hubiera sido escuchado. Isabel envolvió las manos de su hija con un paño y besó los nudillos, agradecida y rota. El padre Mateo afirmó que toda absolución deja cicatrices. Del altar cayó un pétalo de cristal y se volvió sal al tocar el suelo. Clara murmuró que nadie debía heredar luto ajeno y miró el velo dormido sobre la piedra. El aire olía a río cansado, a boda enterrada, a promesa que se rinde sin desaparecer. La nave exhaló moho y luz. Regresaron por el espejo y la casa los recibió con un crujido de hueso viejo. Clara dijo que la puerta debía cerrarse, no para olvidar, sino para poner nombre al daño. Diego respiró hondo y aceptó que la sangre lleva memoria, pero no destino. Isabel esparció sal en los umbrales y guardó el ramo cristalizado en una caja. El padre Mateo dejó una vela encendida y pidió silencio de duelo, breve y verdadero. El río parecía más bajo, aunque seguía moviendo su lengua húmeda contra las piedras. Clara tocó el marco del espejo y escuchó un lamento remoto, más humano que monstruo. Dijo que el dolor merecía descanso. Nadie respondió, y aún así, la casa se alivió. Al amanecer, llevaron el anillo oxidado al borde del río. Clara dijo que no quería devolverlo por compromiso, sino por justicia. Diego sostuvo la cuerda con calma, como si sujetara el pulso del pueblo. Isabel susurró el nombre de la novia perdida y le deseó descanso, sin ironía. El padre Mateo recitó una oración breve, hecha de agua y pan. El sol rozó la superficie
y abrió un camino pálido hacia el centro. Clara lanzó el anillo y escuchó un último sollozo que ya no pedía nada. La corriente se cerró con discreción. El viento movió el romero y dejó un olor limpio. El rumor quedó como recuerdo, no como deuda. El pueblo abrió ventanas con recelo, como ojos que no quieren ver demasiado. Clara decidió guardar el vestido, no como trofeo, sino como mapa de un peligro. Diego dijo que el amor no vence leyendas, pero enseña a no obedecerlas ciegamente. Isabel preparó café espeso y dejó que el aroma barriera el miedo de las paredes. El padre Mateo habló de cortejos mínimos y votos que no se gritan. Clara prometió una boda pequeña, sin anillos heredados ni espejos encendidos. Nadie aplaudió y aún así algo se aflojó por dentro. El río escuchó sin interrumpir. La casa comenzó a parecer un hogar, a pesar de las grietas. Esa noche el río habló solo para sí y la luna dejó de husmear en las ventanas. Clara se sentó en el umbral y dijo que el miedo no se va. Aprende a quedarse sin mandar. Diego apoyó la cabeza en su hombro y prometió escuchar antes de negar. Isabel dejó el relicario vacío sobre la mesa y cubrió su hueco con una tela limpia. El padre Mateo se despidió con un gesto breve y sonrió cansado. Una gota cayó del techo y murió en la madera sin formar palabra. Clara agradeció en voz baja al ausente y cerró los ojos. El silencio fue por fin silencio y no amenaza. El descanso pesó dulce, como un velo que cae sin lastimar. La calma duró lo que un suspiro, porque el pueblo recordó que los silencios atraen preguntas. Clara caminó por la plaza y sintió miradas que pesaban como piedras mojadas. Diego dijo que bastaba con vivir sin miedo, pero el eco de la iglesia aún dormía detrás de los párpados. Isabel guardó el relicario vacío en el arcón y prometió no volver a esconder verdades. El padre Mateo habló de deudas pagadas con nombres, no con gritos. Clara respondió que la memoria también bendice si se usa con cuidado. El río pasó sin llamar, y eso inquietó más que su llanto. Al llegar la tarde, un rumor de boda vieja cruzó la calle como un humo dulce. Clara cerró los ojos y pidió que no regresara. Esa noche colocaron una mesa pequeña en el patio, con pan recién hecho y romero. Clara dijo que el hogar debía oler a vida, no a velatorio. Diego sonrió con cansancio y contó planes simples como sembrar tomates y pintar la puerta. Isabel brindó con agua clara y pidió que el río bebiera en paz. Anto. El padre Mateo bendijo sin latín, con palabras del pueblo. Un insecto golpeó la lámpara y dejó un rastro de chispa. El viento trajo un compás de vals, apenas un hilo que rozó la vajilla. Clara sostuvo el aire en el pecho y no dijo su nombre. La noche pareció aceptar la tregua, aunque miraba por el costado. A medianoche, la ventana del corredor sudó un rocío helado. Clara despertó con el presentimiento de un pie en el agua. Diego preguntó si había escuchado algo, y ella negó por instinto. Isabel apareció en la puerta con una vela protegida entre las manos. El padre Mateo, ya vestido, dijo que algunas sombras solo piden que se les reconozca. Ponto un pasca. Clara caminó hasta el espejo y lo tocó con la yema de los dedos. No se abrió, no brilló, no cantó. Solo devolvió su rostro más cansado. Dijo que el miedo volvía como tarea incompleta. Del otro lado no hubo voz tautoria. Y sin embargo, el pasillo olió a azahar. Al amanecer, Clara bajó al río con un ramo nuevo. Dijo que no traía ofrendas, solo gratitud y límites. Diego se quedó a unos pasos, entendiendo que algunas despedidas no admiten testigos. Isabel dejó caer 3 pizcas de sal y nombró a las mujeres antiguas. El padre Mateo guardó silencio, porque ciertas clausuras no aceptan aplausos. El agua se partió apenas como respiración de alguien que se queda dormido. Clara inclinó la cabeza y esperó una réplica que no llegó. Dijo que la boda terminó en la memoria correcta. El rumor del cauce pareció asentir con un roce mínimo contra la piedra. La casa volvió a ser casa. Colgaron una tela limpia sobre el espejo y abrieron la ventana para que entrara el día. Clara dijo que nunca respondería al agua, ni siquiera cuando el cansancio hiciera trampa.
Diego prometió escuchar los pequeños ruidos sin burlarse de ellos. Isabel puso el cofre en lo alto del armario y cerró con llave. El padre Mateo tomó el sendero con paso ligero, satisfecho y viejo. Al caer la tarde, un niño jugó en la calle y tarareó un vals aprendido de nadie. Clara no respondió, pero su piel se erizó con una memoria que no dolía. Entonces el viento atravesó la casa y susurró muy cerca del oído. Aún te escucha.